Osruto bisoy hi? Orthat no sunede jinissan hi? Jibonot no suni, sini hi mane lokouttor dhormo. Lokouttor dhormo idu suna no jai, nei. Siyen olode osruto. Sruto bisoy hi? Dhormo ni sunyo. Je dhormo kormo sunyo, ei sini ude sruto, ei sini ude songsodon guribar. Trishna loi jattun sunyo, sini songsodon guribar, se trishnani loi sini no thebar, trishna loi dhormo no guribar. Te trishna loi jodi dhormo gore, siyan ekkere pap dhormo oi, duk pai, mukto oi no pare. Te trishna mukto oine judi dhormo gore, siyan olode lokouttor dhormo, siyan suk oi, punyo oi. Te tumi judi iyot, e Buddho gune, trishna mukto oi dhormo goro, tanye ole ar haba habi, maramari, bunduk maramari, sur, daget, mod hana, juo khela, oye na? Juo khela, ini no obo ar. Te trishna loi judi dhormo golle, se ekkena pap oi, pap dhormo golle haba habi, sur, daget, tar por e maniya, no maniya, e Awami League, BNP ini oi. Te tara do Bangalor moddhe ekko upojukto manuj nei. Tara ekkune haba habi bej gotton. Te Bonobhante thakte ene puri te siri de bhante ekkena ashirbad gojjo, bujo? Te puri te yo ta yo jodi porodhormo ni gore, sonto jodi porodhormo gore, porodhormo golle jen pap oi. Nijo dhormo guribar, nijo ham guribar hotte te. Jemon nahi manuj matton, siyan poro ham. Sonto je umde tagi manuj maro hojo, ei jen hi gorette poro ham. De moge boi agede siyan hoide porodhormo. Moge boi suk guri, siyan hoide porodhormo. Te porodhormo golle hi hoide pap oi, duk pai, mukto nei. Te nijo ham golle suk oi, punyo oi. Poro ham golle pap oi. Tahole ta dhormo de te poro ham no guribar, porodhormo ni no guribar. Te nijo ham gorana, nijo dhormo ni gorana, iyan hoide Buddho dhormo. Bujili ya? Te tahole sonto jai jodi bujon, pori jodi bujon, oi, bhante ar ami porodhormo no guribong, poro ham no guribong. Te poro ham golle pap oi, duk pai, mukto nei. Porodhormo golle pap oi, duk pai. Moge boi je dhormo gor, je porodhormo gorotte pap oi, duk oi. Tumi sona, moge boi agode duk noi, mok muri pare. Ei mok mole na hani biyak, nek muri pare, e hani biyak. Lagor gabur gabur puo muri paron, gabur gabur ji muri paron. Te ene gujri gujri hani biyak. Te hajei bujotte mui nije dekkong buro buro manjeyo hanon. Puo muribo, mok muribo, nek muribo, puo muribo, ji muribo, nadin muribo. Te ei somosto ini molle duk pai. Ar buro ole do dukko nei pai. Tahole sini hi porodhormo golle, poro ham golle, pap oi, duk pabi oi. Te nijo ham golle, sen punyo oi, nijo dhormo golle punyo oi. Te nijo dhormo to bhog no gore te. Nijo hamotto te bhog no gore te. Te poro ham golle te bhog guribo. Nijo ham golle te bhog no gore. Te sodhormo otto to bhog no gore, porodhormo otto bhog gore. Ei je Bonobhante ekkore satte, no gele su oi tar. Hele duk pai. Ini hono bhikkhuye more no hon. No gele suk. Hele duk pai. Ta jodi no hai, no gele mui jodi hong, ta tumiyo no hiyo. Te mui na parongotte, tumi jodi na bhante amar ga puribo. Tui palle no hebe de mor ga puribo. Te muiyo probojje oyong duri no hade, no hade, no hade, te ge yo no pare ar kune ar. Te kune su ide oi. Sere duk pai de oi. Sere duk pai. Sere duk pai. Ide lai. Siyot lagette gyan. Te gyane jemon Sariputro dagi 80 koti don, tar no hini ai, ta thek gojjon. Ei je keu kune no paribo ar. Te mui Sariputro Modgolayon Buddhole dene ai, hote thegei suk, bujoj, bogei duk. Te tumi thegei suk goro, no geyo ini. Bog golle duk pai. Ukkune bottoman bhikkhuyo bog gotton. Te American jadon thakur, Te ikko Hindu ye huye de, ta jire American Indian on. Bhat hadon de dikke udi ta uri. Tahole sidu ite jone bhat kha. Te ta hobalan te halo di ai. Bujo? Sue ki honna gar mare halo di. Ei je no paribo ar. Te sodor bodor. Te Bonobhante taiyan de oye. Parahor mukto oye ki tomare no parim ar. Te tahole judi dhormo gyan, dhormo chokku oi, dhormo gyan, dhormo chokku hare oi? Olop, odeso, omoho ole dhormo gyan oi. Lub, dej, moho ole ta dhormo de lub no gorana, ingsa no gorana, ogyan no gorana, trishna no gorana, te ta dhormogan suk oye. Ei je ta dhormoganot lub nei, ingsa nei, ogyan nei, bujoj? Ta dhormoganot. Te ta dhormoganot lub nei, te idalai mui manjo bujile hoi no parong. Manjottun hi jadiye lub, ingsa, ogyan, ei jiniloi Buddho dhormo no paribo guri. Te lobo mukto, ingsa mukto, ogyan mukto, ei je bere hoide logottor margo phol nirban. Tui, tomar hono lub no gojjo, manjo jinis sei lub no gojjo, ingsa no gojjo, ogyan no gojjo. Lub golle ene suru guri belai. Te lub nei dhormo, ingsa nei dhormo, ogyan nei dhormo, trishna nei dhormo, ibe hoide nirban. Te lub, dej, moho, trishna nei dhormo hoile iyan hoide pabo dhormo. Christian dhormo, Islam dhormo, Hindu dhormo, ta dhormot hi agede? Lub age, ingsi age, ogyan age, no paribo. Ei je Bonobhante beri no paribo ar. Bekkun jodi Bangladesh-ot Buddho oi, tuo jebo, daga jebo, Mymensingh, Borisal, berebogoi. Bekkun jodi Buddho oi, berebogoi. Iyot mui gele tara no sinibego. Uwe ta beri uwe dogol dogol ole. Usa idiya mali biyак. Ibe hi, hi hobak? Te kajei Asokor somoy je Bharotot bekkan Buddho, sekke Ram, Krishna hoi no parong, thak mare bela je Asoke. Bekkun Buddho hoi beyon. Karon te raja de, jara Buddhore no parang, nisongso bhabe hotte guri belle ta Asoke. Ei jele Buddho dhormo je Asok thakte Buddho dhormo sui. Te moronor por, te Hindugun kena puri uccho na. Ei, no paribo ar kone. Hoi do paro, Kolingo juddor moddhe nisongso bhabe hotte gojje Asoke. Jara Buddho dhormo no manon, sigun ekbar mare belle de, ekku no lagaje. Ta bor bei, sibere mare belle. Te Buddho dhormo no mane de. Bujo? Ta mokkoyo no mane. No mare ta mokko. Ta mokkoyo Buddho dhormo no mane. Te kajei, te idale Buddho hotte Agga Chokro bole Dhormo Chokro te no pare. Sosati raja no thele nij dhormo bajai ragile no pare. Te Buddho sorkar nole. Ei jele idu no paribo. Te moye mui parangor kune. Te tumiyo song, te tumi kormo phol bichchej goro, sari arjo sotto bichchej goro, tumi abar manjore onyai no gojjo, uttom bhabe goro, sanje ole to suk obo. Harare onyai no guriba, uttom bhabe dhormo guriba. Bujo? Rag, dej, moho no gojjo. Rag no guriba, ingsa no guriba, moho no guriba, iyan hoide Buddho dhormo. Te mui no parangotte, mui mui parangor. Ei je kuno hodo matte mui ei do, gum no jang. Mojer mone hoide mui toma abar hoibattun noi. Mone hor ei tarare ongeyo nirban. Tale Sotapotti ole ei dejot ecche ole belle mora poribo. Sotapotti jemon Goying Gaji, te kedi age, te sikkito manuj, ar birat dhoni te jomidar. Te Sotapotti oide batto jale dhoni sikkito manuj lagibo. Te mui Dhamma Tattakke borgogune hoyon do je more, Sotapotti, Sokridami, Onagami lab gojjei jara bodi agon do je, iya, Burma. Te mui sigun hi jani, manuchun hoje bhante sigun jomidar, MA pass, BA pass, bekkun sikkito manuj hoje. Tahole dega jatte, Goying Gajiyo sikkito hine te margo phol lab guri pajje, dhoni hine pare. Tahole gorib manje no paribo, osikkito manje patto no ar. Jemon porogunot jeyon. Siyot osikkitogun jeyon, bujei no paron manuchunore, te hene ekkune bondo hine na iccho do ekkune. Te ekkune Changmagun so, te boiyun agonde bekkun ikkun Ingrejidi. Te MA pass oiyo buji no paribo. Te ekhon ei jittei gom gom boi anyon kune pari. Gom gom boi icchon bujot. Te gom gom boiyun bekkun Ingrejidi, Bangaladi boi nei. Bekkun ingun doctor degree, MA, PhD nole buji no paribo. Progga Bongso, teyo dole no pare buji, mui sange. Te nije hoi, porokkan oye ba tonoi buji. Ar ei boiyun Changmar moddhe siyan mui no degong. Ikko uccho sikkito manuj no degong. Borgoi bujibak hoyekjone, hintu Changmai bujibatte noi. Te hub gom gom boi ikkiyon. Iyanor upai, Changma judi 12 jon MA pass, Longkat sigi jaga ejegoi. Ekku judi ei boi judi gobesona gore, tahole bujibar khomota thebo. Te Longka Burma idu mileyo sikkito, morodo sikkito, thaguro sikkito, Rajguru Bhante hoyede, MA pass, Tripitok Sastro bisarot, Pali Sastro bisarot bole miliyo. Sagor miliyo, bek MA pass, BA pass sikkito miliyo. Tare bole proshno goronde, ikko MA pass, Tripitok bisarot Burma miliyo. Bhante, nirban ki adhyatmik na bajjik? Hoide uttor di no parong hor, sa. Te idu do bekkun jate bekkun thaguruno osikkito, mileguno osikkito, morottuno osikkito, no paribo ar. Te Pali dugo idu, thong tuli becche BDR icchon. Mui onumoti dile jon, sorkare sahajjo gore. Mui kichu no hong. Kiya? Mui osikkito manuchun jebak, te dayokkuno osikkito, te bhikkhuguno osikkito. Toi Tripitok te buji no parle, siyot kena buji no parle, ena utheyo no paribo, ejo no paribo kali hoi. Haje Burmar moddhe bele sedokke jara bujiye. E paharot agon doi je, sigun MA pass, doctor degree. Bare, tahole so, Changma gune tumi hi mone goro? Te osikkito manuchun probojje oyon, no paribo ar. Bujilaj? E jittei no paribo ar, ar Changmai je boiyun anyong mui, Changmar moddhe buji patta noi igun. Porokkandoyo buji patta noi. Bujila? Te jemon nahi Sotipattan Sutro otto hoda. Sibe Ingrejidi. Te porokkandoyo tui Bangaladi parim. Te sibe gura sabeye. Ar Sotipattan Anapanasati Sutro ekko. Sibe Ingrejidi. Ura Brahmadatta ecche, mui ar ekka ibe puri sade, hode gom age boibo. Longka thagure lekkon de. Accha, ibe Bangaladi paribe ni tui? Hode parim gorba. Te parile sibe lekko ja, sibe saba sebe. Anapanasati bhabona gotte sele, Bangaladi ibe 12 jon ei, Bangala jon ei sigun. Te sibe niye, te mui parim gor, te parile bala. Te bala. Te MA hojje ine no pare te. Bujoj? Tahole tara doctor degree, MA no ole Buddho dhormo no paribo. Kiya? Boiyun bekkun Ingreji de boiyun. Ta Suresh sore ekka potte, bhante sekke orhot oyon de, tara lega pora yo no paron. Sekke do Buddho el. Bujoj? Buddho hone hoi, tara nirokkor medhor sandal, tayo orhot oye. Sekke do Buddho el. Ukkune se Buddho baneni agede ukkune Ingreji di. Ei je lagette doctor, MA, PhD bujoj, tahole idu Santoseyo bujjo noi, Porittyeyo bujjo noi, e no bujile ei pari haba habi mara mari guribi ar. Mot heba, ue raja bo ecche, mui mottan no heyo, tumi yo boyos age, mottan gele hi duk peba goi, te mana guri diyong, hoi go dhormo boi diyong, puribe ta goi. Ekhon so, idu tahole gyanan nei, gyanan no thele, kena pappani guribak, ei jena mui thagur oyong. Gyanan nei je idu. Bujile? Jate ami ogyan no oi ba. Ebong micche ecche no oi ba. Ama monor moddhe obidya, ogyan duributo hok. Obidya ondhokar hora duributo hok. Gyan alok jok. Anarot tara duk. Te bidya utpotti ole, gyan ole, te suk oi. Bujor? Tate odhopate no jeba, te dugottun mukto oi paribe. Bujor? Ei hoda hole mui sajjo dilung, sadhu, sadhu, sadhu.